Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 2, karian 1 khou rui 12. Zaeng asei tang Jisu rui Capernaum khou han guang dat bam khou kamei kai khou bam the twna poulou the. Kumna meic mpeyna guang kaduai ti khou kainung kaizauh khou nganvna kabam mak khwan e. Mi khoutei kamei rui kaniw khou lat sa bam khwan e. Khoutei meic gaanvsaekc guang the, kapaek theihmei ganv khat ta gaanv padeih rui puanna kakhou guang the. Kumna meic gaylang tina kaniw rui Jisu daeng khou puang guang ta ngam mak lana, kamei bammei kaanv khou kainam swphouna kaniw rui kapaek theihmeipu ta tei kamei zip bammei kazi mbam tei mpat kei the. Khoutei Jisu rui kaniw ramlum tei how lana, kamei rui kapaek theihmeipu khou tei sa the, Abungc le, nang nuan guay kuaklou the. Mi khoutei riakdanv dinhmei nunc gaanvsaekc dungc bam khwan e, kumna kaniw rui kaniw lungning khou thanna kakhanh bam khwan e. Mipu hei tabui zaeng khou rui mi kumna sa tu cho? Kamei Ravguangc ta thow sw mak khe. Ravguangc na hamhna thow rui nuanc kuaklou ngam nina cho? Mi kumna kaniw rana kakhanh bammei tei Jisu rui kalungning khou thay lana kaniw khou sa the, Tabui zaeng rui nangniw lungning khou mi kummei guay hei thanna kakhanh bam tu cho? Kapaek theihmeipu khou tei, Nang nuan guay kuaklou the twna samei hamh e thei, Nang zi lat thauna tat tho twna samei le tabui tei rui chiu cho? Tiki Meic Nac Mpouh tei rui mi kandih khou nuanc guay kuaklou khang ngam nai e twmei nangniw thay nuh khang rui, kamei rui kapaek theihmeipu khou tei sa the, Ai rui nang khou sa e, thau tho, nang zi lat thauna nang kai thangc tat tho. Khoutei kamei dingthau the, kumna katuang zi tei kaluak kalat lat thauna meic guayna hu khou tat pat kan the. Kum tina kaniw guay ha la lana Ravguangc hym ta thuanna sa e, Mi kummei hei aniu how zat mak he. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai rui nang nuan guay ta kuaklou the, nang zi lat thauna nang kai thangc tat tho. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui nang kinglou kan e, Poubauhmei Jisu Khrista rui nang kapaek theihmeipu ta tigaylou kanmei tuang miracle zarinmei tuang bari tei aniu kinglou kan the. Kaniw guay tei chulou howloumei kaguay ruina aniu heikumhmei hei how zatmei hei twna Ravguangc ta thuanna kaniw kai ta kan e twna sa e. Nguay kapaek theihmeipu khatni kapammei nunc ruina Jisu daeng khou guangmei tabui zaeng khou rui cho ti thei, kaniw guay ta tigaylou nimei tei, pum gay nimei tei, kahawmei tei, tarimei tei nai bi zaeng khou rui e. Tiki Jisu Khrista daeng khou puang gang tang pui kang khou, kainam ravphouna tikei pui kang khou, Jisu Khrista rui sa le, Ana le, abungc le, nang nuan guay tei kuaklou the, nang paap guay tei kuaklou the, twna sa e. Meipu tei kakhang ha la lamei ni nai bam tu ni, lung tang khimei nai bam tu ni, neihlamei ni nai bam tu ni, tabui zaeng khou rui Jisu Khrista ruina nang nuan guay ta kuaklou the twna sa bam tu cho? Nguay, asei daw hei aniu Catholic sw, Christian sw laki, aniu ruina phuamling tuang sacrament, nuanc dauhmei tuang, nuanc kalauhmei tuang sacrament tei hei kaganv tingsaengna tat makmei khatni nde bammei khatni nthuihna laa makmei peyna nai khang e. Guay maansei guay ruina mei tuang sacrament tei hei interest makna ni bam khwang the. Tiki Mass swpui pum, aniu guay ruina thu nthanmei communion tei laa bam e. Gaanvsaekc rui thu ai confession tei khang kage mak ge, akhang nuanc mak ge, ritmei nuanc mak ge, theic nuhmei paap mak ge, bumaengh theic nuhmei tuang mortal sin mak ge twna aniu rui kakhanh bam khou ni nuh e. Tiki sei tuang gaychamv khou thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina kapaek theihmeipu khou tei sa kan kumna, kamei ruina kapumc tuang, hakchang tuang miracle tigayloumei tei thu kahaw the tiki, bumaengh khou rui naw bammei ta tei kamei kakhang tarimei tuang mak lana ni twna ning e. Mi guay zauc khou, meicpumc ta tigayloumei thu kading khana khou de ring bammei san khang de, sa nuh e. Guay, aniu ni meicpumc tuang healing kage nai the. La ni e, thow kummei ryanra nimei, ryanra zihmei naina cho. Mei thei, ryanra nina bammei naina cho. Tiki aniu pumc ta tigaylou ti thu, aniu pumc thu nzaengna kumna kaganv thei lana thei kani de. Kumna mei tuang pumc tei ring bam san thu kage nai pung e tiki, bumaengh tei hei kahilouna aniu bumaengh suan bammei tei hei tigaylou pi kan khou hei, aniu khang daimaimei tuang, karit naimei tuang miracle laatow palangna cho. Kapaek theihmeipu tei hei tigaylou kanmei tei, kamei ring bam san thu gay bam khun nuh e. Tiki kabumaengh ta tigaylou mak ge ti thu, kanuan guay koulou mak ge ti thu, akumh nina tingsaengzaeng mei khou ryanra bam palangna cho. Mei ta thay bi zaeng khou ruina Jisu Khrista rui kaniw ramlum tei how lana, phaanmei, kapaek theihmeipu khou tei sa ka the. Na le, nang nuan guay ta kuaklou the. Jisu Khrista ruina aniu nuan guay ta kuaklou e the. Meicpumc khang ni healing nai e, bumaengh khang ni healing nai e. Heikum bi zaeng khou ruina aniu nuan khat khat nuan tei hei kuak karilou khang, heikum nina phuamling tuang sacrament khou ni aniu lung gunna gut khang, tingkum lung khou nuan daw guay na sini dawna de twna aniu guay tuang phuamling latdanv ruina tiilou bam e. Ringcthau datmei ganv khou kadai swna aniu ruina daw ni nai e. Katuang Bumaengh Nthanmei tei laatowna, khat khat ta kuak karina, khatni Ravguangc rui kuakloumei tei Sacrament of Confession khou laatow ni nai e twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu tuang phuamling khou karian pi tuang e. John chapter 20 verse 23 khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziapmei nunc guay khou kathiu laa lam bulou lana sa kan e, Bumaengh Nthanmei laa tho, nangniw ruina thow kummei nuan kuaklou e thei kaniw guay ta kuaklou the, thow kummei nuan kuaklou mak ge thei kaniw nuan tei kuaklou mak ge twna salou e. Mei tei ruina aniu khang phuamling khou ngamv tiilou the twna aniu thay the. Ai ringkhamh liangmei sacrament, confession tuang sacrament tuang swlou kanmei, nuan dawlou kanmei tei, akumhmei bu khou, akumhmei tingkum khou, akumhmei tingmei khou cho, ai ta dat khang kage nai dai, ai ta katupsi khang nai bo, hamei thei tingkum khat khou laa guak khang nai bo, bu khat khou laalou khang nai bo, aniu mei tei kakhan khang nai e. Kumna Catechism of the Catholic Church ruina aniu guay khatni katiu e, Pope guay rui ni katiu e, Bishop guay rui ni katiu e, amuh nunc guay rui ni katiu e. Samei kiu thu confession hei ta katupna tatmei rui thu gay e. Kuakloumei tuang sacrament hei laa katupna lamei ruina aniu khang zauzian bu e. Heikumna guang nimei nuan kaguay ta ni aniu guay rui kadanv thayna mpana bam khang aniu guay khang suaihiam tiilou e twna sa e. Kumna Saint Padre Pio rui ni aniu khang katuang gay kanmei tuang, kamei ruina laatow kanmei tuang sacrament tuang lam khou salou e. Bumaengh ta lou thanmei tuang tei thu Sacrament of Confession khou nai the. Heikumna aniu khou mphuam phamei but ramhmei thei, ramh guayna simei makmei na bammei kaguay tei hei dui ruina lou thanmei kumna confession, sacrament tuang confession nuan dawmei tuang ruina aniu guay tei hei lou than thiak thalou e twna sa e. Kummei zaeng khou rui Kaipouc Jisu Khrista ruina nang nuan guay ta kuaklou the twna sa pi kan khou aniu guay khang ni kuakloumei laatowmei sw diu, khatni sacrament confession tei hei aniu tarina Ravguangc tuang kuakloumei tei khatni tigayloumei tei, meicpumc khang healing tiiloumei na ramh makmei, bumaengh khang ni healing tiisuina tiiloumei sw diu tho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian gayna nai kan diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.